Shi Osudoku lɛ kɛba kɛtsɔmɔ aahu kɛbashi Osu he ni wɔyɔɔ nɛɛ, ni wɔna Ashanti. Ashanti lɛ jeee wɔ, ni nɛ, wɔ Ashanti bɛ ni wɔtsɛɔ nɛɛ, shi Ashi Tɛte. Ashi. Ashi Tɛte. Oh, ŋmɛɛ bi. Ashi Tɛte. Ashi lɛ. Mɔ ko lɛ atsɛɔ lɛ Tɛte. Okay. Ola. Ŋmɛɛ Ashi, ŋmɛɛ Ashi Tɛte yɛ. Ola. Tamɔ Ashi Tɛte. Oh. No hewɔ akɛ wɔ Ashi Tɛte, Ashi Tɛte. Ola. No hewɔ ebaba lɛ ni shi jeee Ashanti. Yeah. Ofainɛ ha matsɔ mi fioo. Yoo. Na yebisa, ɛyɛ ɔhene anaasɛ ɔpɛhene, ɛyɛ Akɔn Nɔtei the fourth. Ɔno ɛyɛ ɔpɛhene pa a wɔkɔ Osu Council no, ɔyɛ wɔn mankradɔ, ana ɔno ɔda wɔn ano wɔ hɔ. Na mebisa no, nea ɛyɛ a wɔbɛnya Osu Ashanti, ɛna ɔkyerɛ mu sɛ adebɔ mu no, na wɔn nyinaa te baabi a wɔfrɛ hɔ sɛ Osudoku. Na ɛhɔ ɛna akasakasa kakra bi bɛbae. Nti no, wɔn mu paapae. Nti wɔsan aba fam no, ɛna wɔn nso wɔbɛtena baabi a wɔfrɛ so Osu, yɛfrɛ no Osu Ashanti. Na ɛnyɛ Asante mantam no a yɛnim no. Na onipa no wɔfrɛ no Tɛtei. Na ɛm sɛ na ne maame anaa n'abusuafo hwehwɛ no. Na obisa sɛ, "He ɛna wogyaw me ba Tɛtei wɔ?" Ashi Tɛtei. Ŋmɛɛ Ashi. Ashi Tɛtei. Ashi Tɛtei. Asɛ wɔagyaw no. Ɛhe na wogyaw no? Ɛna ɛbɛma wɔnya saa din no. Nti ɛnyɛ Asante mantam no a yɛn nyinaa yɛnim no. Saa nkɔmmɔ no ɛso ɛna yɛtwetwe ɛde ɛfa. Wɔbi. Agbɛnɛ mɛni hewɔ ayeɔ Hɔmɔwɔ? Te efee tɛŋŋ ni nyɛna Hɔmɔwɔ? Hɔmɔwɔ, eshishi kɛ titri ji awa hɔmɔ yi. Tamɔ gbekɛbii, wɔ, oyafee nɔ ko. Oo, hɔmɔ, ohiɛ egbo, ohiɛ egbo. Awa hɔmɔ yi. Muhuro ɔkɔm. Yes. Nɔ ni ba ji, hɔmɔ ba. Hɔmɔ ba waa diɛŋtsɛ, ehiii nɔ ko nɔ ko feemɔ. No mli lɛ, alaka gbɔmɔ tamɔ ni yei amɛji akɛ tɛ baawo mla nɔ, akɛ koni etswa aho kɛkɛ. Ɛhɛɛ, akɛ nyɛshwa. No mli lɛ, ajwɛŋ he ni abaana nii, nii yɛ. Ola. Ni eshɛ he ko po ni akɛɔ wɔ po akɛ shi gbɔmɔ diɛŋtsɛ agbeɔ bi ni ayeɔ. No ji hɔmɔ dɛŋdɛŋ, dɛŋdɛŋ. Ni jɛmɛ ewa waa ba. No hewɔ wɔna Hɔmɔwɔ, agbɛnɛ be ni niyenii ba, kɛ oo, hɔmɔ niyenii baaye, ni akɛ eko shwɛ, ni wɔkaiɔ blema bɔ ni eba lɛ ŋa ya kɛ, wɔna nɔ jogbaŋŋ, no ji, hiŋmɛiji lɛ, blemabii ana nɔ, no hewɔ, ejeee shwɛmɔ nɔ ko kwraa, no hewɔ kɛ eshɛ nɛkɛ biɛ, akaiɔ, ona, akaiɔ. Wɔ ni niyenii ba, ni aŋmɔ hɔmɔ. Yeah, niyenii ba, aŋmɔ, blɔfo kɛɛ hooting. They are hooting at hunger. Hunger. No hewɔ ni aduɔ abele. Ɛhɛɛ, wɔdu, ɛhɛɛ, no mli abele ba. Aduɔ ŋmaa. Aduɔ ŋmaa kɛ abele. Ona, agbɛnɛ hu, niyenii hu, eba lɛ akɛ ŋme, kɛ ŋme wo nu, eye kpekple. Ɛhɛɛ, kpekple, ele hoomɔ ee. Ole hoomɔ. Obɛ esa ni ole hoomɔ. Ejaakɛ, enɔ oshɛ kɛ ole kpekple hoomɔ lɛ, enaa wa fioo. Kwɛ esa ni kɛ otee Blekusu okaba dɔŋŋ. Na mibisa yɛ Nana Mankrado. Na mibisa no, nea ɛyɛ a wɔnyaa Hɔmɔwɔ. Ɛna ɔkyerɛ mu sɛ ɔkɔm bɛba, yɛdu baabi koraa na mmea de abo gu dadesɛn mu na wɔakata so aka akyerɛ mmɔfra, "Monkɔguare, mobɛba na aduan aben." Ɛno na ɛdidi mu a na aduan bɛbae. Wɔbɛnya aburow, ɛna wɔbɛnya abɛ, ɛna wɔde yɛ abɛ nkwan, na wɔayam aburow ne nam aka ho, na wɔde adi Hɔmɔwɔ no. Na ɛno ne sɛ wɔhuro ɔkɔm, sɛ aduan bɛbui no, na afei deɛ ɔkɔm, w'ani na awui, wo na anka woba abɛkyere nkurɔfoɔ akɔma amɔkyen, afei deɛ aduan aba. Nti borɔfo mu no, they hoot at hunger, anaasɛ wɔhuro ɔkɔm, ɛna wɔnya Hɔmɔwɔ, ɛno ho nkɔmmɔ ɛna yɛtwetwe no. Hama bie nɛ, ekolɛ nɛ ŋkɛbaha Jaasetsɛ. Mɛni hewɔ Hɔmɔwɔ be lɛ bɛ fɛɛ ba, bɛ loo eba ŋshɔ mli. Kɛ okwɛ nakai fioo, Hɔmɔwɔ fɛɛ bɛ eŋmɔ nɛɛ eba kɛ nibii, te efee tɛŋŋ wɔna lɛ nakai? Eŋɔɔ naa waa akɛ oma mi nɛkɛ hegbɛ nɛɛ akɛ mabi. Shishijee mada shidaa maha nyɛ studio akɛ shi nyɛfɔ nɛɛ ni nyɛtsɛ wɔ kɛba biɛ nɛɛ ni nyɛkɛ wɔ baasusu wɔ afi lɛ he. Miiŋa, miiha mɔ fɛɛ mɔ omanye yɛ Osu. Okɛɛ mɛni hewɔ kɛji eshɛ afi lɛ, fɛɛ yeɔ. Efeɔ mi akɛ shi wɔ blema hiimeji lɛ, nɔ fɛɛ nɔ ni amɛfeɔ, amɛkwɛɔ dani. Shishitsɔɔmɔ yɛ. Nakai ni. No hewɔ dani Hɔmɔwɔ baaba ni Hɔmɔwɔ sɛɛ baafo, efeɔ mi akɛ shi eyagbee nakai be amli. No hewɔ nakai nɔŋŋ wɔ hu wɔtsaa nɔ, no ha ni efeɔ nakai. Ni kɛ efee nakai loo baa. Koni wɔbaana eko kɛfee. Kɛye afi lɛ, loo baa. Agbɛnɛ ŋmɔshi nii fɛɛ baa. No kɛyeɔ afi lɛ, no hewɔ nakai ni. Kɛtsa nɔ, Hɔmɔwɔ, akɛwoɔ loo tooloo, loo tsinaloo eho. Efee. Yeah, nii lɛ, ŋshɔŋloo, ŋshɔŋloo akɛfeɔ. Yuyuwa nɛɛ kɛ loo agbagbo lɛ, no mli akɛfeɔ. Opoku kɛ. Gba kɛ, ta tsɛ lɛ tɛ, tsile. Tsile, tsile, tsile titri ji gbɛi ni akɛfeɔ nɛkɛ. Otsile bɛ mli, eŋɔɔ. Tsile, afee tooloo, agbe ewoɔ. Shi kɛ oyɛ mɔ ko, ni osuɔlɔ ko, ni oyakɛɛ lɛ nɔ ko lɛ, lɛ obaanyɛ ni okɛ gbɛwo nɔ lɛ, aho, aye kpekple. Ona, shi mɔ ko kɛ light soup loo ŋkakla, akɛye kpekple. No lɛ bɔ ni kusum lɛ bɔ ni eyɔɔ nɛ. Ni nɛkɛ bei amli fɛɛ yeɔ jogbaŋŋ ni obu eba ni ana loo lɛ, kɛ bɔ ni ekɛɛ. Ni mitsɔɔ akɛ shi Ga kusum lɛ wɔtsɛŋ wɔfɔŋ kwraa ee. Dabi, dabi. Beni wɔkɛ, akɛ tooloo efee aloo loo ni la yɛ mli lɛ. Dabi. Akɛfee. No hewɔ nɛɛ obaana akɛ jeee kusum efɔŋ ko nɛ. Blema kusum, Israelbii lɛ, nakai nɔŋŋ, no mli wɔhiɛ kɛbashi bianɛ tɔɔ nɛɛ. No kusum wɔfeɔ, jeee wɔ. Ejaakɛ wɔ, mɛi ni jaa wɔ diɛŋtsɛ amɛnuuu wɔ shishi. Mɛi ni jaa wɔ. Amɛnuuu wɔ shishi. Mɛɛba? Amɛle, oo. Oo, ejɔ lɛ akɛ, nɔ fɛɛ nɔ ni afee ni ji obɔade nii lɛ, ekɛ akɛ wɔ. No amɛnuuu shishi. Ejaakɛ kɛ mikɛɛ tsene, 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 tsene. Wɔkusum ji wɔ tsutsu tsene, bɔle tsene. Akpake, ni akɛ kɔmi woɔ kɛ nibii. Ɛhɛɛ, kɛ okɛ tsene fioo yɛ nunu nɔ, akɛɛ, oja wɔ. Kora. Ɛhɛɛ, tsene. Kora. Nakai atsɛɔ lɛ kora. Okay. Calabash. Yeah, calabash. Kɛ okɛ klo ni lɛ kukwɛ, ema he ko ni tsene bu sɛɛ. Kutu. Kutu. Ɛhɛɛ. Kɛ mɔ ko ba nɔ, ebaakɛɛ oja wɔ. Oh, fie ha de. Yes. Obosomwa ha. Yes. No tsɔɔ akɛ, no ha tsɔɔ akɛ, amɛnuuu wɔ shishi. Bɔ ni mina. Yes. Yoo. Hama bi, enɛ, mitsɔ he ko fioo. Nyɛfeɔ nɛkɛ kusum ha ji. Hɔmɔwɔ be. Yeyeye. Mɛni hewɔ nyɛfeɔ? Hɔmɔwɔ, bɛ amɛkusum ni. Ni afeɔ ha amɛ, aŋmaa amɛ oklɔ. Ona bɔ ni lɛ, ni ala yeyeye lala ni lɛ, yeyeye, kɛ nibii fɛɛ ala. Ekɛɛ ona akɛ, Hɔmɔwɔ, eje ŋma. Ona, kɛ afee no nɔ, kɛkɛ, Hɔmɔwɔ bɛ, eje ŋma. Kɛkɛ, bɛ, mɔ fɛɛ mɔ ena akɛ, Hɔmɔwɔ. Efeɔ mɛi komɛi, mɛi komɛi hu sumɔɔ po akɛ, amɛna ni amɛfɔ ha ji. Ma menkyerɛ mu kakra, matɔn me fie o, ni wɔtsa nɔ. Na mebisa nea enti a, bere bi a wɔbɛdi Hɔmɔwɔ yi na awɔw aba. Ɛna wɔka no fɛɛ, na awɔw aba, na nam aba po mu. Ɛna ɔkyerɛ mu sɛ, Nana Mankrado kyerɛ mu sɛ, Hɔmɔwɔ no, abɛnkwan na wɔyɛ no, wɔmfa mogyanam nyɛ. Sɛ akokɔ, oguan, nantwi, wɔmfa nyɛ. Wɔde po mu nam na ɔkyɛ, wɔfrɛ no mikyele. Ɛno na wɔde yɛ, ɛne nsumunam a aka no. Nti de bere du a, na Nyankopɔn no anyansa mu no, wama nam no ayɛ dɛn? Aba na wɔanya bi de ayɛ. Ɛna mekɔɔ so bisaa no sɛ, dɛn nti na wɔdi afahyɛ yi a, wɔyɛ ade bi ma ntafo? Ɛno ɛna wɔfrɛ no yeyeye anaa akole suma no. Ɛna ɔse, ɛyɛ amanne a wɔyɛ, edu hɔ a, wɔyɛ no sɛ ntafo nyinaa da, nti wɔto wɔn pon, na ntafo nyinaa a ɛwɔ kuro no mu no, wɔatumi adidi. Ɛno ɛna wɔfrɛ no yeyeye no. Ɛnyɛ abosomsɛm. Sɛbi wɔnkum oguan yɛ, wɔnkum akokɔ, wɔnkum nantwi mfaa mogya nguu fam yɛ. Nti ɛyɛ afahyɛ a wɔdi, na mmom ɛnyɛ abosomsɛm. Ɛno ɛna ɔkyerɛ mu. Mini sɛ namɔ wɔnaa yɛ Hɔmɔwɔ he. Hama bi Jaasetsɛ. Nii Otutu tsɛ. Hɔmɔwɔ, kɛji awa Hɔmɔwɔ yi lɛ, jɔɔmɔ pii bashwieɔ maŋ nɔ. gbɛ gbeleɔ, ehaa ni okuafoi amɛnitsumɔ shweleɔ. Wolɛ, bɔ ni loo lɛ baaba nakai, nakai etsaa nɔ. Etsaa nɔ kɛji agbe afi lɛ naa fɛɛ, etsaa nɔ. Agbɛnɛ maŋ hu shikamɔ bafeɔ jogbaŋŋ yɛ kusumfeemɔ mli, yɛ nɔ fɛɛ nɔ mli. Maŋkralo, kɛ eko baafata he. Ɛhɛɛ, dani abaaye Hɔmɔwɔ, kusum komɛi yɛ ni afeɔ. Tamɔ ni nɛɛ, abaadu ŋmaa. Ŋmaa ni aduɔ. Yes, mɛni hewɔ kɛ adu ŋmaa, atswaa nii nɛɛ, te atsɛɔ lɛ tɛŋŋ? Mi. Atswaa mi kɛ nibii lɛ, abolɔɔ, mɛɛba? Ole. Gamɛi, tamɔ nɔ he ni wɔjɛ Israel nɛkɛ. Ole, wɔkɛ Naa Nyɔŋmɔ tsuɔ nii. Ejaakɛ, kɛ odu ŋmaa, ekwɛ̃, ole, afeɔ diŋŋ. Ejaakɛ mɔ fɛɛ mɔ, wɔle akɛ Tsɛ Ofe lɛ, lɛ ebaajɔɔ wu lɛ nɔ ni eba. No kɛ okwɛ, obaana lalai komɛi, he ni tee sɔŋŋ ni lɛ yɛ Bashir. Nɛkɛ akɛ, wɔhuɔ, ni wɔduɔ nii. Ole, shi ekwɛ̃ kɛ shwelemɔ, ejɛ Nyɔŋmɔ dɛŋ. Ole, no hewɔ wɔfɛɛ Ga, wɔfeɔ diŋŋ. Ole, ni kɛyashi 21 days lɛ. Ni Nyɔŋmɔ baawie. Ni Nyɔŋmɔ baawie akɛ, agbɛnɛ afã, obaa harvest. Ole, ekɛ no tsɔɔ akɛ, afi nɛɛ, maŋ baahi. Loo kɛji ekwɛ̃ ni nibii efee nii lɛ, belɛ obaana akɛ, kɛji nii ekwɛ̃, obaana akɛ shi, obaana akɛ jɛi ehiii jogbaŋŋ. Kɛ okɛbaato yɔɔ, obaana akɛ kɛ oyɛ kosɛɛ gbɛ, kɛ nyɔɔŋtsere je, obaana akɛ nyɔɔŋtsere ewo nɛkɛ. Ole, aloo eko efee nɛkɛ. Obaakɛɛ oo, enɛ awo okwaafoi lɛ amɛnɔ. Ole, wɔ enɛ, biɛ biɛ aje Ga gbɛ. Wɔ nakai nɔŋŋ kɛ wɔdu nii lɛ, ni nii lɛ ba, wɔle akɛ shi maŋ baahi. Afi nɛɛ lɛ baahi. Kɛ nii lɛ ba ni ena, wɔle akɛ wɔbaana wala fioo. Ole, enɛ shishi. Na mibisa Nana Mankrado sɛ, dɛn nti na ɛyɛ a wɔdua aburow na wɔse obiara mmɔ akyene, obiara nyɛ dede? Ɛna ɔse sɛ wodua ade no a, w'ahoɔden na wode adɔ w'adua, nanso wowie a, wotwɛn sɛ Onyankopɔn bɛtɔ nsu pa agu so na atumi afifi. Na wohwɛ Nyame anim na wokasakasa, woyɛ dede a, ɛm sɛ Nyankopɔn no koraa no, womfaa n'anidi nyɛɛ dɛn ɛmmaa no yie. Nti no yɛn nyinaa yɛbɛyɛ dinn, obiara nyɛ dede kɔpem sɛ nna mmaako mmaako 21, 21 days no bɛdu na ade no atumi afifi. Ɔse sɛ yɛkɔ nkuro nketewa mu anaa yɛbɛka sɛ sɛbi nkuraase no a, sɛ ɔsram pue a, otumi ka sɛ ɔsram no akyea ahwɛ Nkrankwan anaa ɔsram no akyea ahwɛ ha. Ɛno no, na woahu sɛ akuafo, o, Nyankopɔn aserew akyerɛ yɛn. Nti afei yɛn nnuan a yɛadua no, ɛbɛyɛ yie. Saa ɛne nkyerɛmu a na Nana Mankrado Ako Nortey the fourth na ɔde ma yɛn. Yɛmmisa Otutukyɛ. Mɛni hewɔ nyɛshwãa kpekple ko, nyɛshwãa? Wɔshwãa kpekple. Shi jije, kɛji eshɛ afi lɛ, ni abaaye Hɔmɔwɔ, shia wuji fɛɛ ni ato lumɔ yɛ jɛi, ni ji